Ильгер. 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 Что-то янграмый. Ильгар. Она Илюха. То бур кигизган вакытта резинкаларын тартып кулакка жибереди. Калган 3 сагатны менга ничекте булса йылмайып, халыктын көңүлүн көрүп алып барууга туура келди. Ой, жылаттың брат. Биз буга керек койурга койлаңны. Балаларың өсүп келе, аларга жылы берге керек. Биз татар культурасын үстергә тиеш. Нәрсәгә мин үчеп береткемте җавап кайтарып торырга тиеш әйтәм мин. Бу кешеләрне жәллим, алар бу дөньяда бер нәрсәгә дә ирешмәгән. Ишектән кертмиләргән, тәрәзәдән кер, тәрәзәдән кертмиләргән, шырдактан кер. Иркә бул. Гафу итегез, мин сезнең теге әтигез булып, авызыгызга сөт имзеп торырга тиеш түгел. Ойна, син күпме аласың? Мин 1500-га 2000-гә барсам барам, бармасам юк. Минем ставка 3000, 4000 дип утыралар яшьләр хәзер. Ләә, бигә китте. Опа, иллала, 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 иллала. Илгәрәй бездә бүген кунакта җәмәгать. Тигенә теге белгән мәгълүматымны сезгә тапшырам. Казан егете, Казанда укыды. Казанда туды дисек, булай дөресрәк була. Казанда туды, Казанда укыды, Казанда тормышын дәвам итә. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Әйе. Шуның белән минем мәгълүматым тәмам. Бетте, сүз бетте. Әйе. Илнас Гәрәев. Мөмкин мин сине бары тик Илгәрәй генә диясе бунда. Ярый, ярый. Минем күпчелек инде Илгәрәй дип беләләр. Тик җиңелрәк. Җиңелрәк ие. Матур яңгырый. Сәхнә исеме. Сәхнә исеме Илгәрәй. Кырыны, нинди сорауларга син гомумән җавап бирергә теләмәс идең безнең тапшыруда? Белмим андый сораулар, мин яратмыйм. Әгәр килгән икән интервью бирергә, әйдә ачыктан ачык сөйләшик. Казанда укыдым, әйме? Казан дәүләт педагогия университетында. ТГГПУ бит. Ә башта син КГПУ-га укырга кергән. ТГГИ. Ә, ТГГИ-га. Гуманитарный институт. ТГГИ-га кадәр шулай. ТГГИ-га укырга кердем. Без балалар бакчасында укып бердегәндә, Ибрагимовда. Ибрагимовда. Аннары соң 3-нче курста булганда безне куштылар. Әйе. Ни белән тари? Физби. Физби. Әйе, без. Аңлашыла. Ә кем кемлеккә укыдың син? Хөнәрем. Оо, мин филолог. Татар теле әдәбият. Шулаймыни? Татар теле әдәбият, төрек теле. Ләкин хәзер бөтенләй бер онытылган. Хәтта гафу итегез укытучыларым, әгәр дә моны күргән булсагыз, ие белән хәбәренә таба алмыйм дип сөйләргә шул. Сәхнәгә ничек аяк басырга булдың син? Ой, сәхнәгә ул бала чактан булган хыялым, әйтәм ич дип. Менә һәрберебезнең бар шундый хыял. Менә калса, менә мунчадан чыккач без нишибез? Су ишәбез. Су ишәбез. Дөрес, су ишәбез. Әми чәчемне тарыйм. Чәчемне тарыйм да башта матур иттереп. Әйтәм, Аллага шөкер, җырып чыктык, чәчен тарыйдырып. Әми кирсенче. И таракны микрофон дип алып, күзге каршына басып, булганып, биеп, эй, мин әйтәм, шайтырып, халык арасына чыгып, җырларга насып итсене дигән булдым инде үземчә. Һәм менә Амин дигән сәгатенә туры килгән, 6-нчы класста укыганда, сыйныфта укыганда, мине вокал укытучысы күреп, Зөлфия Панваровна, ну, башта сораган балалардан, сездә матур җырлаучы кешеләр бармы? Бөтен балалар миңа күрсәткән, мин шулай чакырып алып, вокал бүлегенә йөреп, җырлар яздырып, ул җырлар ничектер аннары радио киңлекләренә барып җитеп, ул вакытны радио киңлекләренә җырлар матур икән үзләре килеп баралар, элек замана башка төрле. Соңыннан исеңдә булса Нуралиев җитәкчелегендә Сәлам юллыйм дип исемләнгән концерт программалар бар ие, тапшырулар бар ие. Шунда мин 99-нчы елда, 2000-нче елда микән, 9-нчы сыйныфта укыйдырам мин. Шунда мине чакырып алып, шунда катнаштым, зур сәхнәгә беренче адымым шунда булды. Аннары аннан күреп алды мине Габделфәт абый Сафин. 2000-нче елларда мин инде беренче тапкырлары белән гастрольләргә чыктым. Аның соңгы кыңгырау дип исемләнгән концерт программасы бар иде. Ул мине шунда үзенең бала чагы шикелле, менә хәзер сез күрәчәксез минем бала чагымны дип мин шул сәхнәгә алып чыгып, аның белән 2 ел дәверендә эшләдем. Никнейм. Ничек барлыкка килде? Никнейм. Никнейм. Без бит инде заманча сөйләшәбез бит инде хәйме. Шулай инде ни Илназ Гәрәев дип сәхнәгә чыгаралар мине. Соңыннан 3-нче елда Илназ исемле җырчылар күбейеп китте. Әйе. Алар бик күп. Беләбез. Хәтта Илнар Гәрәев дигән дә җырчы бар иде. Хәзер ишеткән юк. Бар. Радиога шалтыраталар. Сорыйлар җырны мәсәлән. Башка җырчыны куялар. Әйе. Обидно. Обидно. Мин буларга тиеш инде. Әйе, монда мине сораганнар әйбе дип. Чөнки исемләп әйтләр, мәсәлән, Илназ Гәрәев башкаруында НК җырын куялмасын икән. Инде бәхтегез ташып торсын, мәсәлән. Һәм шунда инде минем җырын сорадылар, куйдылар башка кешенекен, нишләргә. И
әйдәліп, Илсаф шекілі, Илсур Сафин, Илсаф шекілі мәйтем. Илгәр, қарайым, қарымай, Илгәр. Илгәр. Чөті яңырамай. Илгар. Илгар. Анар Илюха. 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 Сыңынан енді, не? Сонысы қызық шыңнан да. Илюха. Қорай радиосында шлеп алдым іші әлімен бірінші. Әйе. Шында... Габдрахимі. Габдрахимі, Габдрахимі әйті. Илгәр түгіл. Әй, үстәл дей. Илгәр әй дей болды. Әйе. Біне шай тіріп, Илгәр әй пейді болды мені. Әгер де татар эстрадасы мен шығылымасын, сен қойсы үлкәде өзіңіне көресін? Шофер? Шыңнан? Шыңнан? Әйе. Нинди түрде, нинди қойсы машинада теге, автобустарда ма, мандай теге? Дальнобойщик. Дальнобойщик. Әйе, менің әке ғұмыр бойы дальнобойщик болды. 25 жыл бойы дәуірінде. Мен амылан шылай ұзын ұзақ рейсларға шығадырым. КамАЗ, КамАЗ-ның панелінен қолларын тұтып, шуай тіріп теге, ұртаға отырып, әкемден бірге айтып үйрендірем. Ол мені 7 жас толғанда да ауылға қайтқанда оның ұзын тілі номері бар еді. Әйе. Шында мені отыртып, алдына отырып. Демек сен өзіңді тіге дальнобойщик боларак көресің, деймін? Әйе. Чөнки хәзер дә бүгенге көнгә кадәр дә минем үземнең шоферым юк, мин үземнең машинада үзем рульдә йөрим. Хоббиларым, яраткан хоббиң син? Яраткан әллә ни хобби юк, хобби шул җирдер инде минем. Җирдә эштә, ләкин күбрәк мин хобби урынына үз җылылыгымны бирегә тырышам гаиләмә. А, күрә. Балаларыма, күзәтәбез, кызларыма, алар да киләчәктә зур тәрбияле үрнәк кешеләр булсыннар өчен үземнең җылыгымны биреп, үзем тәрбияне бирергә тырышам. Ә син хәлер җифтең ул иҗат кешесеме? Ул сәхнәгә ничек тә булса бәйле бе? Сәхнә белән. Сәхнәгә бәйле түгел гомен, ләкин шунысы миңа яхшы да. Әйе. Бәйле булмагач, чөнки ул настоящий тамашачы. Әйе, әйе. Шын бәя бирә. Шын бәя бирә. Ул миңа күзгә карап тә. Бу җир әйбәт түгел менә алма. А ул җир. Әйе. Мин аңа ышанып алмыйм. Аның кеңешін тыңлап алам жырларыны, хәм шыннан да әлеге жыр шип мәгънәле хәм халыққа ошый. Соңғы 4 ел ішіндә репертуарымны сойлый бары тек менем қатын. Сен жыр белән аяқ бастың менә татар эстрадасына. Хәтерлисең ғой? Ол жырлар көп. А менә беренче жыр белән, менә әйтә алмыйм. Юк, менә как раз Габделфат Сафинның концертларында кайсы жыр белән? Эшләрегез үрнәк булсын, дусларыгыз артып торсын. Гомерегез озын булсын, бәхетегез ташып торсын. Без вакытлар белән. Амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Спорт белән кызыксынасың, шөгыльләндем, шөгыльләндем. 8-нче сыйныфта укыганда тега тяжелый атлетика была мен ауыр атлетика ауыр атлетика белән шөгыльләндем соңыннан варикация расширение вен эшләдем мин шун дөрес шөгыльләнмәгән аннары мен ташладым тренерны һәм университетта укыганда тагы шөгыльләндем ауыр атлетика белән әйе ансы җиңел шәрәк кенә инде һәм узган елны туктаттым ни өчен 19-нче һәм 20-нче ел минем гаиләм өчен бик ауыр ел булды әле аңа өстәвенә біз оның хәтле менің концертлар қойған жоқ біз қойдық 109 концерт мекен 109 концерт қойдық бұл октябрь айынан алып міне коронавирусқа қадар 9-20 жылдар сіздің үшін ауыр болды десең мен міне как раз таки қазір сен шын турда сөйлеп кете алмасың мекен нәрсе сау білен нәрсе сау білен ауыр бол әгер де тегі тілегің жоқ енді сөйлерге жоқ бар бір жерде тоқтап қаларсың оны біз саны бар ауыр десең сөйлей аласың? Сөйлей алам, айталар бит, кишинің башынан узмаса, сен аны аңламайсың. Айе. Мына біз көрәбіз Инстаграм битлерінде, бу кіші ауырый, бу кіші өлген, сен аны ішіктер бар, қарайсың дайын жәлләп қоясын, анытасың. Айе. Өзіңнің башыңа түшкеш, ол башқа түрлерек, мен айтамыш, әнінің әнесі өлді, әбей біз өліп кетті 5 апрельде, анары 30 ноябрьде, мына ең қорыққан оқиға болды ол менім. Мына ғұмай алғанда, біз білмеймін, біздің Россияда медицина әрлесім келмей, ләкин шыннан да ол бізді бекінің қоқсы екен, шоңа айнандым. Ол яқтан сентябрь айындағын алсақ, әтей біз бекінің ауырып кетті, әтей бір барып қарады, аны кері қайтардылар, білмейлер нендей ауыр екен, әтей әйтті менің құрсағым ауырта, ішім ауырта дей.
Соңынан екінші тапқыр барып қарадық әти білен бірге. Анда да әтіне алып кіріп текшірділер, қарадылар, өлшәділер. Екінші кіші келді, үшінші кіші келді, дүртінші кіші келді. Алар дүрт кіші қайдар кіріп, таң кеңештіншілер, таң шықтылар, құрсаң тұтып қарайлар, өзі түшірелер, мұны ясылар, тегіні ясылар. Анда да қайдар қол қойдыртқанлар да қайтарып жібергендерін, қайтарып жібергендерін бізді. Мен айтам, яра-яра, нош бірділер, дару бірділер. Бұта, бәтәді, уаз бізді өте жұбатады, нормальны болады, қайтарып жібергендер. Үшінші тапқыр әті өлім қалінде, ішім ауырта, ұлым барыға еді. Мен айтам, әті бар шында, мен айтам, кішілерге айттым, мен қайтып жетем, мен айтам, мен де болам деді менде. Әті барды, қарады. И оказалы, что неше уақытында келмедігіз, бір айға соңа қалдығыз, әтігізді ауыру. Шолай дейдер? Әйе, әтігізді бір күшілі ауыру. Мен шол алдан қараған врачтар білмеген деп айтамыз. Бәлкі олар білгендердір де, өздеріне аны жауаплы қаласылар келмеген. Олар аны қайтарып жібергендер, қол қойдырып, отказываюсь от госпитализации деп те, мен шол айтып алдалап. Әті айтам, мен қоя, мен өзім ұлым ауырып ятам дей, қоя қолымды қойғанымды аңламадым мен дей. Шыңынан енді айтам еш, танышың болмаса, үстен шақымасалар, сені шіпінге де санамайлар. Бүгінгі күнде міне шуңа мен бик нық бұршылдым, қорқам, қазір де больницаға баруға бик нық қорқам. Аллаға шүкір, әті біз больницаға жатқанда бик яхшы бізге болушы, шын көңілден іштеуші табиблар ұшырады. Аларға бик зор рахмет. Міне бұл Абконский больницада да шын врачтар болды, аларға бик зор рахмет. Болыштылар. Алар енді шыннан да өзінің күшінен келгенше бізге өз жәрдемін создылар. Шалдыра тұршып тұрдық. Алар әтінің ғұмірін үш айға ұзын айттылар. Шол, бек зұр әхмет. Біз енді әті білен, мен білен дірейм әтінің кетешеге, мәне ең қорқыныш мезгіл болды әлі тағын. Табиб мені шақырды да, елгерейді, әне білен әтіні шығарып жіберділер де, елгерейді. Менім сенған бек яқшы яңалығым йоқ. Әйтесім келі, әтейін бір айдан кетешек. Мұна шоу, айтам, жек кетсін, деме айтам, қарағыз, әтейінің кезінде нормальны, тұра өзі келген, өзі рөлден келді. Йоқ дей, ол ауыр электрсе дей, жібермейді кішіні дей. Шоған көрі сізге бар дек сабырлық, қам әтейгіз янында болығыз енді дей. Мен енді үйге балинстан шықтым да, әтейте, ол нәрседелер, әтей нормальны сөбір шылма, ха, дарылар алабыз да, мәйтам. Яра хайт даруларын бұшқа берділер, қибатын даруларын бұшқа берілер, екен бізге шуңа сүйіндім. Андай берілерді болып алды. Сыңынан енді әті білен қайттығы үйге, мен әкірінгіна ғайлан білен әнелерге көштім. Әті янда болыра тұрыштым, ашатып, әшертіп, әне білен бірге, әнекеш білен бірге. Бүтін болған жылғызды бердік. Тігі бар көңіл сізе, күн сайын әті ябыға, әтінің кәйфі жоқ, ашуышыға, нервлана, ауыры, ұйықламай. Бір күнді мәйтем, қайыр әтінің көңілін көтерім деп, әтінің янына ятты менді, әтек әйтем, әтем, әтек құшақлы әлі менді мәйтем, мені құшақлады да. Мәйтем, әтек ісімден бала шақта мәйтем, менің аяқларын өзінің аяқларынан қыстырып, мені жылтадырын мәйтем. Бұладыр үшін емізгілер шай бет, ертемілен ұятқанда. Бармақына шымет бала. Или шымет бала. Шол мезгілдерін еске шығарып алдыға тебілен. Анар әкіріңне әтінің мұна мойын қырыларын істемейінде, өбәмінде әтіні. Мәтен бұл істемейін бұтан қабатланмайын шақ. Шошыны мәтен істе. Әтеті, ешесің ұл нәсе болды сен адай. Бұл үйоға әтіні просы мәтен шо бала шақта болған мезгілдерін еске шығарам әйтем. Оларым ес оғынған мән. Біз оказывайтысы, қа қатаным да балар нәусіп келе, дүнияның ұтты бара біз кем әйтем. Өзіміздің жылығы сізге әйтем. Бір алмаған оказывайтысы деп, мен шо аяра қойлап қойдым. Жылатасың? Мен шундай мезгілдер болып алды бізім. Ой, жылаттың, брат. Әтені үйге қойтып, құшақларға тұру келешегін. Обязательно құшақла. Әтең кесен екен. Мен нәрсе деп айтпақшы болам, есендердің қадірін білік. Әті мен әңгіл әйтедір, ұлым дей, әйттің екен ішіле бар, бір қашанда қаяғана көп мүмін ақша төлеселер де, ол банкетігіне қалдырма, кішіні ренжетме деп әйтедірғаны. Қазір 30-шы ноябрь келіпшіде банкет әтеге тағанды ауырақ-ауырақ енді. Әтем әтем әйтем, мен сиянда қалам, мен банкетқа бармайым, қай башқа кішіге берем. Тұтып алды бай қолымна. Ұлым, банкеттің бар екен, біршылма, мен кетмейм. Менден башқа мені көмейін шекілер. Сенден башқа мені көмейін шекілер. Біршылма, сен барып қайт ішілеп, анар әлі сияшып отырыбыз. Енді шай әкіріңіне мен кеттім банкетқа. Банкетіні үш сағат алып барғаш, телефоныма сообщение келіп шыға, әтейін өлді. И қалған үш сағатыны менің анышықта болса, елмайып, қалыпның көңілін көріп алып барға тұры келді. Мен мұны күш қарылан еріп шығып, Лениногорскидан бір сұлышта 300 км-ні қайтсам, еге кірсем,
әтені енді біздің зал ортасына ұятқызғаннар, ақ простыналармен қаплап, енді мен әтенің аяқларын тұтып, оны өбіп, құшақлап, әкіріңіне шықтым ұрамға. Шынды бір фикір бәрілді башқа ашынан да, кіші мәйтем шәрі келіш туа, шәрі келіш кете, әміне аның жиылған малы кімге қаласын? Біз бет мал ішініп күрешебіз, мал деп туғанларына әрлешебіз, мал бөлебіз, как бұтты мәйтем бүтін әйберді өз-өзіне алып кетебіз. Мен соңғы біне әте өлгеш, бікніп өзгердім десем бола. Шынан да бірінші планға ярамай бір қашында малын қойыра, бірінші планға керек қойырға ғойләңіне, балаларын өсіп келе, аларға жылы берге керек, мал деп күрешме, саулық сәлеметлік болсын, юққа нерланып үйірме, бар тек сабырлық, хәмінді қинақлық, хәм өз ішіңні яратып ішлерге, хәм ғойлен янында болыра керек. Сенің шәміне артист ішшәнлігінің қиымлығы нәрседі? Ең біріншілер ішшерады, ақшан болыра тейшінді. Ақшан? Ақшан болмаса, тенікто? Шулай дейсін. Да, ақшан болмаса, сен бір кім түгін? Сәләтлің, сәләтің болса. Сенің ақшан үйек, лекін сен бігеррек сәләтлі. Білмеймін, сматрай, неде сәләтінде. Әгер сен шушы қодақлағы... Жүрсәті? Әгер сен шушы қодаққа қарап тұрасың, қам көзімгілен шығарасың, айман қодақтың көзімгілен. Аны андай сені, сені вообще. Мысың оқша бере башыңдар. Әй, сен фокустар показываешь. Ә, теге нендегіне мотор жырласаң да, сені танышың болмаса, ақшаң болмаса, сені білген кіші жоқ. Міне, тамашашы бөлек еткен сені ең оригинал бөлек. Ең оригинал бөлек. Ең оригинал бөлек, міне сені ұшаған бөлек міне. Неге бөлектілер, бүкі бөлек еттелер. Теге хәр бірсе қадірлі, ана бит тамашашы. Ана бит тамашашы өзі яратып, құрмет етіп. Міне соңғы концертте менің 3 литрлі банкаға шын бал бөлек еттілер мәселе. Бұл Башқұртстанда ма? Жоқ, мында Қазанда. Қазанда, Татарстанда. Башқұртстанға концертлеріме шыққаным жоқ менің шығымнан. Білмеймін, шақыралар яшырым отырған түгел. Көрсет алам перепискіні. Йо-йо-йо, біз шақырамыз. Күн сайын жазалар шалдырадан, неше баш керек, өпкелейлер. Неше басысың міне, неше бәйе. Онда да тотарлар бар бит. Біздің тотарлар. Біріншіден, анда бұлайына кіріп бәріп ішлеп болмай, анда администратор болар әтін. Концертларын ұйыштырушы. Әгер де шын мәғнәсінде шушы концертларын ұйыштырушы шығып, егер әйде қызығышын шушы түшлерге барып қарайық, ешкеріп қарайық деселер. Тотарстан біле юақын болған нелер. Әйе, мен барып қайтам. Сен өзің танқитіне неше қабыл етесің? Ашу шығып ала. Ол нормалі көрініш. Ол болырға тиеш. Танқит, мені танқыт дейлер. Мен башта спорлашып алам. Жауап бересің, әйім қайтарасың. Ойламыша жауап берем. Анарысың, үйге қайтам. Вывод ясым. Тұрып-тұр әлім әйтем шыннан да. Ол өтмен әлдіріс еткен. Шалтыратам. Ала достым, сен сөздерің қағиды. Шалтыратқаның бар ма? Бар. Шул тегі тәңқитқа деп енді, айма? Айы. Құрылы, Салау Пелехановта шулай нетеді. Сенің сөздерің қақ. Айы. Мен шайтып айтады. Инстаграм біздің әлігі уақытта заманша инструменті біз енді. Міне, ондағы хейтерлер бәлін іші күрешесің сен. Оның ектігі жауапта бересің бар, бәлкі сенің өзің түгі бір ұсылың бардыр шынды. Бірсіндер шынды бір не яздылар әте үргәш. Міне, әте егіз өлді, әсіз жырлап үйресіз. Қазір шатлығыннан жырлап үйресіздір енді. Бүтін әтегіз жиған мал сізге қалды бетті. Міне, шынды ебірлер жазады. Ондай хейтерлерға менің бұлай көрсетесім келе, міне. Міне, неше әптігі қысқа дейсің, ғым? Пішілген тоттар шабылырға, не? Сүннетке отыртылған, кішкіне гіне. Ол хейтерлерға, міне, мен сізге көрсетем, олай жазарға ярым енді, мәғінәсізлер. Язып қарай қазір мен ада шолайды. Мен язарлар әлі көресің. Андай кішілерінде қысқартылған партиясыз жатқаныңызға да. Андай нелеріне мен теге, бұл кішін бақытсыз. Бұл кіші бәқітсіз, аңды кішілерімі жәлдейм. Давай-давай, әйт. Бұл кішілерді жәлдейм, олар бұл дүнияда бір нәрсегі де ерішмеген. Олар бары тек кіші бәқітіне сейіне білмейше, олар вампирлар шекілі шайып сен суырып еталар. Әй, энергетический вампир. Шыннан удовольствие алар. Құшы уақытқа ерішкен-ерішілген ең зұр ұмышыларың бар мысын? Бар. Қойсысы? Концерт қойдым бек көп. Клип түшірдік, бұл енді бұл ішінен де шушы ерішкен әйбір. Бұл ижат білен бәйлі, ижат білен бәйлі. Концертларыма ешірім адыр тұл, қойдыр тұлы келе, қойдыр тұлы түгіл, ләкен ұзған елара қарағанда концертларыма тамашашы көп келе башлады.
Үйленген, үйленген бит. Ике кызым өсіп келе, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Аделем екінші сыныфта оқи. Камилен балалар бақшасына ере. Міне 5 яш толды. Шытыр шауып, жүгіріп. Зурсан неше яш? 9. Екінші сыныфта оқи. Иә, екінші сыныфта оқи. Так, мектепте солай. Так, кішкенесі? 5 яш. 5 яш, екіне 4 яш. Балалар бақшасына ере ме? Ере, ере. Почти один ақ қараз ем. 86 жылғысы. 86. 80, әмі 84. А, эти я что? Ай, ай, ай. Все нормально. Ребят, ребят. Десик тебе не тянули, ювелирлар? Ювелирлар, сенин... Ике кыз. Ике кыз. Ике кыз. Все, мене, ювелир. Аллаға шүкір, рахаттарымыз. Сенің чуты мала деп ерлерім. Йо, йо, йо. Малай болсын енді, ола берса. Болыр. Мене, менде... Матурам. Ере менде. Матурам. Малай ясы. Зихар үш. Айда, ұсымыз. Тамашашылар алдында сұрым, сұрымдан язырлар. Ну, болды ма малай қыз? Бірер артист білен, низаққа кіргенің болды ма? Мен ғуммен әрлішіге үйратмен, мен тіге зор бір проблемы шықса, мен қошырға тұрамын, дүрсен кінді. Ну, йоқ. Лучше промолчат дейсің, да? Да, да, да. Нәрсеге, икесі де қызған, икесі де қызған, эмоции да, всен қысылып, тоқтатырға үйратам. Керек тоқтатырға, шынки анары кете алардың, тағында хуже. Мен яратам справедливостьне. Уақытта татар эстрадасы оғау-оғалы оқиғаларға бигірек бойында. Ей, ооо. Мен нешікті әйтірге де білмеймін. Бәлкі біз түгі ұрыс эстрадасынан алабыз енді, ма? Темаларын. Әлбетті, бүтін күші шыннан тартып сұрып, үшлі. Ей. Бүтін әйбірдің шыннан тартып. Пак тәп еркі дейлерді. Клипта, жырда қазір шулай, хапиар ұры шыннан кіріп кетті. Міне. Ұнытмағыз. Татар эстрадасында эшләүче коллегаларым. Без татар культурасын үстергә тиеш. Гомен алганда артист должен быть теге, ничек әйтәләр, менә әйтәм ич, недосягаемого уровня дип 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 сәхнәдә только должен быть. Сәхнәдә, чтобы его потрогать, ты должен хыялланырга, мечтать. Майкл Джексон наш икеләлый. Әрі, Майкл Джексон күл сәхнәді, аға бұтан қоғылып, бұмын бір қояды. Әй, ол артист дейді. Әсін қияланырға тейіш, онан үрінек алырға тейіштің, оның шекілі сүйлешірге тейіштің. Вот. Мен оңладым, әй, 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 біз барымызда, әйде, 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 түшеміз, әйде, сәлем, әйде, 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 ол менен шектер. Алғарасың, бұл әрке ол татар артистларына қос болған ебірі? Бәлкі шолдырда білмейм. Нешектер туғанлық есі мені бар бар. Туғанлық есі? Йоқ, сен аралар, сүйләш. Но инагда перегибайым просто балку. Реальный есі. Бар, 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 андай бірді. И мені татар эстрадасында болған проблеманы халыққа шығармағыз. Опа, мені сүйләші балдай қалып тұршының тұрда. Ол әйбір болырға тиеш түгел. Ландыш білен ирке арасында болған низақ, әйме? Сен оны күзетуші боларақ бетінде күзетіп тұрдың, әйме? Бары тек қырыйданғын, әйме? Мен дүрісін әйтем, күзеттірге, әміне, Аллахы деп әйтем, күзетмедім де, тыңламадым да, қатын әйтіп кіне бір-екі тапқырып қарадым. Қатын әйтіп, қарайынды, қарайынды, дей, қатынға қызық менім. Бұл бетті қатын ақыры яқшы болсын, дұслашырлар мәйтем. Это их проблема. Но бір қота, мен ир боларақ, аларға қатнашырға тиеш түгіл. Хатын қыз арасына ир қатнашырға тиеш түгіл. Хатын қыз өзі бізге решайды. Йоқ, сен артист боларақ, бары бір нені де болса, сен шул татар эстрадасының әғзәсі боларақ, нені де болса, мені кеңеш беррейін, әйме? Ус пикеріңі бары бір... Ландышның құрмет етем, бек ақылы, оңған, тыйнақ, ана. Жырлары хит, мотор жырлый. Еркені құрмет етем, еркені құрмет етем, нәсе кәлі? Жылайық, она. Она. Хитлары бар. Хитлары бар. Онан тұш, әлі ол бік ұжет, хәм өз мұратына иріш атырған күші. Ее. Міне шол. Хәм әйтесі келі... Ол мешәрлік не енді? Мешәрлік, хәм таң бір әйтесі келі, она не повелась, неге мәрі бұ? Провокация. Әлі әйінді нені де болса жауап қойтарыға тиеші, бұған бір жауапсыз қалдырыға тиеші түгіл бетінде бұл ситуацияны? Мен өзім білен шынды ситуация болса, әлбәтті, нәрсе бәйтек, қазір әйтем, мұнды ситуация болса, менім білен, мен шулай ұзақ жауап қойтармас едім. Мен вывод келсім бейт. Әгер де мен хоқлы екен, әгер де мен үшіләген әйбірлерім үшін жауаплы екен, дүріс әйбір үшіләген екен, мәселен,
нәрсеге мен үшеп ереткемді жауап қайтарып тұрға тиіш айтарым ена. Но анысы шулай. Халық алдында. Келісінлер концертларыма кім тілей? Біне пия. Но бұл бітінді бі. Біне кімлер тілей? Менім. Фикірімнің іштесі келе. Келгіз концертларыма. Шында барысында мен сізге ашықтан ашқы сүйлей шекмін. Нәрсеге инстаграмдан камераға шығып сүйлерге. Ең мұхимы, мен бек шуат болыр едім әгерде ландыш пен ерке достылашқан болсалар. Мен амаршанам, үздәрі ұтырып, пара қаршы ұтырып. Сүйлершіп, мақты кетіп. Мен ләкі мені тағым бір ашуыңына шықты. Бұ, мені зинхар үшін ашуланмағыз, мені тегі душман етіп көрмәгіз деп әйтем. Башқа артистларың шылай камераға шығып, нәсілдір сүйлеулері. Мен ол бұл әшләді, ол тегіл әшләді, Керек түгіл сен, сен өзің-өзіңа продюсер. Бірде, әйте алмай менде, хаталар бей көп үшілім әлі де. Но на своих ошибок хочется. Ну, жерші күші бары бі жерларға тейш. Әлі. Менеджер етерге тейш. Оля. Видео болырға тейш. Әйе, әйе, әйе. Реклама. Әрбі күші өз күші білен шоқ етерге тейш. Мен мұнда өзім барысында үшілім әліге. Звук, свет, все мое. Грубо говоря, енді, бүтін программалар, концерттар. Но мая биылғы. Қолыңнан келе екен енді, демек, шлисіңді. Лекин ауырақ әсірек. Шонысы бар. Лекин Аллаға шүкір, мен биыл мен яңа түркім жидым. Әлігі түркімнен әкірігін әшіліп келеміз. Ну, яшлар енді әрбетті, көбей бірін оңламайлар. Енді әзірек Алларға оқша исі кіре башлады, бұзыла башладылар. Бұзыла башладығыз ма? Әйе. Шыңа көре... Тұтырмын? Мен бір қойшында күшін тәнкетләмейм. Ішеп алды, бек зүр әхмет. Кетесің келе екен кетесің, но мені кеткен күші керейлерін қойтмай. Сенің шәқси ұңыш рецептің бар ма? Ишіктен күтмейдерген тәрезеден кір, тәрезеден күтмейдерген шердақтан кір. Ирке бұл. Ирке бұл. Сен өзіңі башқаларға өрнек етіп қоя аласың ма? Ой, білмейм әйт алды. Өрнек. Бұрысы да шол сұралар енді, ой, білмейм. Йоқ. Сіз қарет әсі бетінде оны әйімдесі? Ну, әйтеймі соң, мәселен, мен ғылайтам өзімін түркімдегі күштерге, сіз менен өрнек аларға тиіштіз. Менің де үштәуші түркімдәшлеріме, менен өрнек аларға тиіштіз. Сәхнеде нешік басып тұрға, нешік аралашырға, менің кеңешлеріме құлақ салырға тиіштіз. Қайда басып ойнарға, қайда барыға, қайда башы ерге, қайда сөз әйтерге, қайда нәрсе қабызырға сөндірге. Міне сіз анысында мен әйтіп үштесегіз, біздің ең күшті команда болашақ. Хәм түркімде қайбір кішілерім шоң ашулары да шығып алайын. Кто-то такой, кімдір кете қатты, емі? Кімдір кете? Шыды алмайшын. Шыды алмайшын. Ғаф өйтігіз, мен сіздің әтегіз болып, ауызығызан сүт емізіп тұрға тиішті. Біздің сүйләшінгі әлесіңі барысы. Заманында, Роберт, біз барымызда бұшқа шыладік. Әлбетті. Мен бүгінгі күнгі қайдарды әлі бұшқа шын. Әйе. Бізді шыл шынықтырды. КВН-ларын ал, концертларының, конкурсларының әлі қайларға, ирак жерлерге барып, жырлап, ашамыша. КВН-ларда қатнашып. Әйе. Мен мың ярымға, 2000-ге барсам барам, бармасам жоқ. Менім ставка 3000, 4000 деп отыралар ештер қазір. Бір-екі ел оқиларда. Шылай бетінде? Шылай. Бір-екі түшті тұялы бараларда. Құрыл, әлік олай, біз әлік олай әйтмедік, әймін? Бар ма? Бар, кеттік сө. Көпі түлейлер. Әгер де мені жерші алса, мен ұжы шот. Әйе. Синтезаторда басып тұрса, мен ұжы герой. Әлбетті. Мен оқша керек түгіл. Әміне сенің қиылдығың нәрсеге жетпей? Мені ашуланырлар деп. Құрққа мен ашынысы бар әзірек. Нүшік мұнда құйылды ғым бар бір әдіміне ашу... Кем ашуланы сен әміне? Нәрсе әшуланы? Сұрым, үшлейм, әйтәм, әйді деп. Янарыс мен өпкәлерділер, мен ашуланырлар. Менің тұрында анлар тілесен сіз елі башларлар. Шынан құрқасын әйі? Нәрсе әйі құрқырға? Білмейм мен әгерді қоқ екен, әгерді дұрыс екен. Әйі, аңсы келшәмейм, білем мен аны. Ну, бары бір мені шында бір бұл бала. Ол менің білмеймін, мені біттіреге... Іштегі тәрбие әдір енді, әйі? Бәлкі, әйі. Міндіртігі бір... Әке әне берген тәрбие. Бұл әттен дұрыс дейін дейін? Білмеймін, мен ол тәрбие әне бермесіндері мен. Менің берсіндері едір... Мәктепті де үшінде программ кіртсіндері. Бүгін күнде косинус білен нелерін табырға төгіл, әншің дұрыс оқша үштерге, тілеріні үйренірге. Банықта система, мен әшіларыны... Афшорларға күшерге емнешек. Хәм неше кетіп кіші білен оралашырға. Татар милләте өшін қойсы шәхісіні өрінек етіп қойар едің сен? Ол Ханиапа Фәрхи. Ол менім үшін өрінек жүрші. Сәхнә тұтышы, сүйләмі, сүйләгенде дәл туғаннар, матур етіп сүйлі дүрі. Хайлы кеш, хүрмәтлі тамашашыларым,
сізнің яққа зарығып, сағынып, қайттым. Сығып-сығып сүйдіре. Хәр бір жерім сізге. Шайып сүйдіре ол. Шығалар жүрсілер. Сәлем сұлар! Қалар жүрсілер! Амар, айда, бейл, кетті. Опа, илла-ла, илла-ла, илла-илла, илла-ла. Мы яратнам блогерларын. Мен қорым нені, Робертна, білесің шынды? Дю. Роберт, білмейсің ма? Кімін кәнал, Роберт? Ну, тігі жүршілер білен машина отырып, жүршілер тігі сүйләш бері. И 80-90 тыңлар яратам. Аңғаны? Сен яқшы ойнесің. Сені ұяттың мені. Йоқ, сенап. Бір кісінің алайын, жауап қайтарғаны болмады. Дуд, не қорым мен. Дуд, мүне айын. Дуд. Дуд. Дуд ша? Молодец, тігі сүйләш бі Айнасын көп мұ аласың? Айна, санаған ең айна. Алып қайтам ақшаны полкыға қоям, шында полкы... Кештеде ята олсын, қатын келеді ала, қатын келеді, қыздар келеді ала, ек. Бұлырға мүмкін айна 0, бұлырға мүмкін айна 500 мүн. Инди машинада ерейсің? Кышкоды кәдек. Ұшы машина. Бек яқшы бейіблен алдым яны, орзан бейіблен. Қибаты ол шыққан уақытта әлі бейілер бек неопределенный. Тұтып алдым мен. Шкода кадияк. Түрлі провокацияларға біз бек берешмейік. Бізді түрлі яқтан сынайлар. Әлікті бізді бек қаты сынағанлар тарихқа көз салсақ. Біз берешмеген біз. Берешмейік. Барымызға да шушы дүнияда жер жетешек. Артық нервланып үрмейік. Бірге болық мүхімі. Бірден болық. Бір-бірі бізді кемсітмейік. Бір-бірі бізді ренжітмейік. Нашар сөздер айтмейік. Меңа 96 яшлік бір әбең айтып отырғаны, ұзың өмірлі боласың келсе, сәхнеге мініп айтты 96 яшлік әбең, үш ай біріңді өте, туған негізіңді ұмытма, туған жеріңді, туған избаңды, үйіңді, оны ташлама. Анарысы екіншісі, қатыныңа тұғыры бол, хәм үшіншісі, юққа нерланып, көршілерім мен достарымды әрлесіп жүрме. Шу шайберлерін өтесең, барысы да яхшы болады. Сау сәлемет табыласың нерланмыша, еріп, хәм дүнияңда тегіз болашақ. Біз татарлар ұнытмайық, біз культураны алдыңғылар әтінде алып барушы кішілер міне. Құрметті достар, енді шушы қайындар келіп шыққан коронавирус мол, пневмония мол айтып бітіргісіз, ол үстегілерге белгілі, біз біліп бітірмейбіз. Шулайда концертларымыз біздің шектірілді әзірек, графикларымыз өзгерді. Шулайда Инстаграм бетлерінде барлық информация шығып бара. Мен 22 мартта боласы концертім менім көшті 27 сентябрға. Бір яқтан қарағанда қызғаныш, екінші яқтан қарағанда бұл бек яқшы, шынки сіз енді билетлерін сатып алғансыз. Сатып алынған билетлеріңіз ақшасы енді ұнатылған. Бұш қайқырдым деген сөз. Шылай бет. Хәм үшіншіден дұстылар, ұл күнге мен тағын сізге үш яңа бек мотор мәғнәлі жүр әзірлеп келешекмін. Әйдегіз 27 сентябрьде Қазанда Қабылат Тоқаев есімдегі филармония концерттер залында біз сізбен ұшырасып, біз ең мүхімі сау-сәлемет болайық, бірге болайық, бірден болайық. Рахмет. Амин. Амин. Thank you.